Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar báiyain, bála asó né? Toi aziya WhatsApp gurúfor koumir ókkol, WhatsApp gurúfor háiman ókkol, Ruáingar fuain, Arkanor zobinor mazé foida óiye, Arkanor zobinor mazé zena goijjé, nicá háiye, gaza goijjé, tablet códori goijjé, yárbaade Arkanor zobinor mazé tái no fare, tabbegiri goijjé, yárbaade koume zettót mazé ítarare duñraiyé, dái dáiyore dece bidece óiye. Kessú foicá fail din de. Bidecót zaiyóre ham gorí no farim. Nize rot baijjaiyóre kessú gorí no farim. Nize mehénnot gorí kessú gorí no farim. Endilla hodún manúic, zendine foriyar gulami goré, zine foriyar tole tole zure, nizor zindigire ítara de tobá gorí félaiye, ar zonor zindigir ficalir mazé foriyóre, ítara yó ar zonore tobá goríbolla kucícor mazé asé. Endilla hodún koumir ókkol, zin WhatsApp gurúfor mazé asé, Arkanor zobinottún uggúa honó uggúa maincé honó ekkán ham goittó sailé, rifuzir kemfottún honó uggúa maincé honó ekkán ham goittó sailé, yíanor ficali lage. Hodún rifuzir kemfor mazé bicí buzé de manúic ókkol, alem ulama, mastor, muhaddes, mufti, student, endilla scholar, endilla zaiyóre alem, forinna fuain, endilla zaiyóre zedún Ruáinga rifuzir kemfor mazé asé, beggún miliyóre ekkán ham gorér. Ze hammanore Allaye fosón goríbo, ze hammanore Allaye bicí hoilé bicí muhábbot goríbo, héndilla ekkán ham. Allar nobiye hoiyé de hotá. Héndilla ham yíanoré añárar koumor WhatsApp gurúfor koume, WhatsApp gurúfor hodún pitthu ókkole, koumir ókkole, ítara ficali dóijje. Ficali dóijje de nabab, nabab Sirajulla, baccá, sultan, héndilla héndilla nam der. Hare, mastor Dil Muhammod zibá asé ibáre. Businessman Dil Muhammod hoiyó. Rifuzir mazé de maincé de mastor Dil Muhammod hoór. Tuáñra no siníba buli sinno diddúa. Ibá uggúa businessman Dil Muhammod. Íbaye business goríyore nizor kebacótti loiyore thiañ hamaiyé, doulot hamaiyé. Doulot ín nizor koumorore bácaiyé. Ruáinga rifuzi kemp boinná loti. Hítare dun thiañ hossá goijjé de honó beça nái. Ruáingar maar feçottú óiye de re. 3 kuthi thiañ, 4 kuthi thiañ hossá goijjé, 5 kuthi thiañ, aiyá, etodine 5 kuthi thiañ furaibó. 5 kuthi thiañ hossá goijjé de. Hossá goijjé de sirif kiyólla, Ruáingar rifuzir kemfor mazé amon aibolla, cánti aibolla, fitna no óibolla, maramari no dibolla. Koum beggún ekkán platformor mazé aibolla, ettefak óibolla. Baár decor mazé koumir ókkol ziín organization goijjé, Koune Selling, Kou Tonkin, Rezauddin, héndilla zai Wakaruddin na, héndilla zai Cue Moinga, héndilla zai ora aró héndilla héndilla bor kutta ókkol ziín asé, híinor mukór mazé, híinor cumuçir mazé añra fura diyóre dibolla, nun dibolla, sái dibolla, íte yían goijjé de. Foila cúrur point. Yían goríyore rifuzir kemfor mazé zedún manúic asé beggún ettefak ói, uggúa bodda uggúa organization banaiyóre ítara ehón fañssúa lidar ítara ki goijjé? Baiccé. Basiyóre fañssúa maincé ham gorér koumor. Koumor jaház yíanoré théli loi zar. Ere fañssúa manúic índinore kiyé ítare hóraf hoibó, kiyé ítare hóraf hoibó. Baár decóttu asé de íne hoibó de. Íne hoó de. Te hétolla ei duniyar mazé ziín Ruáinga ókkol dece bidece ói giyói, zeñça hár, lati hár, mutki hár, gettinna hár, híinor cumuçir mazé nun diyé de, sái diyé de. Endilla biyakkol iín baár decót asé de índine aró abar ítarar ficali dóijje. Ítarar ficali dóri social mediar mazé aiyóre óra zóra gal mare, óra zóra hotá hoó. Tor baddadaye dekkíl né beça 4 kuthi thiañ, 5 kuthi thiañ. Turar bidec aiccó de, aiccó de inor baddada 14 fissane dekkíl né, 4 kuthi thiañ hoó de hodún sinor na. 4 kuthi, 5 kuthi thiañ hossá goijjé de Bangla thiañ. Ruáingalla. Ruáingar maar feçottú óiye lóti, Ruáingar zonom óiye lóti, Ruáingar zat zonom óiye lóti, honíkiye hédun thiañ hossá goríyore koumolla ham goijjé de nái. 1 bosóror bútore, 1 bosór 12 mac, 13 macor bútore edún hossá goijjé de. Toi manúic íbare koume izzot no goríyore, koume silot no mariyore, tore maitto no uçá kuttar fua kutta. Hé? Ó WhatsApp group ot mazé kuñir ókkol asó de, ninore hoití. Tuáñra social media mazé, YouTube mazé, zeto dóilla asé, eto dóilla mazé tuáñra campaign solaicó, íbar Ceñçor hañsat uddá zai no faribá. Íbar hoçé zai no faribá de? Híbar tók de hañsat zaiba. Híbar ata hañsat uddá zai no faribá. Híbaye ham goijjé de nan, Rohingyar bútore honikka gorí no fare, Rohingyar mattú ede ninor fuainde, Rohingyar maar fuainde honikka gorí no fare. Bangladecór zobinor mazé Bangladecór guñça sorkare, Bangladecór zedún manúic asé, zedúne gorí no fare, íte goijjé de ham yián. Honó duniyar United Nation buli hoó, America buli hoó, China buli hoó, Borma buli hoó, beggúne koumoré solluka ani no fare. Añára Rohingya koum indinore. Tuáñrar ham óilde bana group banon, tuáñrar ham óilde bana organization banon, tuáñrar ham óilde gal maron, TikTok goron, bekar bekar hotá hon. Inor mazé tuáñrar zindigi zaibo de. Tuáñra honódin Rohingya ettefak óiye de yíanoré tuáñra fosón no goríba. Tuáñra beggún Mog bagir dalal, tuáñra beggún Mog bagir zenar fuain, tuáñra beggún Mogor zenar fuain. Mog Bormar zenar fuain tuáñra. Hétolla aziya híbar fisali dóijjo de. Híbare tuáñra kene WA sodori goijjé en hoiba, kene tablet sodori goijjé en hoiba, kene manúic kuni goijjé en hoiba. Sobut asé né tuáñrattú? Hono? Koumor goddar de íba, héndilla tuáñrattú sobut asé né, ó kuñir ókkol, háiman ókkol? Tuáñrattú héndilla hono sobut asé né? Sobut tákile do na. Tuáñra sobut tákile do, koumor muúntu pec goró. Íte fólana din, fólana tarikor mazé Mondu accíl de diya, ek but WA di feçáiye, mor átor mazé diyé, tor átot diyé, uitar átot diyé, itar átot diyé, héndilla tuáñra sobut goró na. Hé? Héndilla hono tuáñrattú sobut nai. Sobut no tákanor fore yó tuáñra híbar fisali dóijjo. Zudi nalaikar fuain ól, ek kelas fonná no foró, hé? Mosóidor gíra no báñgo, zena gorí gorí tuáñrar thaim giyói, zindigi fúrai giyói, buró ói giyói, zun ói giyói, foñsa ókkol. Héndilla foñsa ókkol ói tuáñra hotá hín hoódde bicí búl no né. Hé? Ar YouTube or mazé hodún kuñir ókkol asé, héndilla íbar fisali dóijje. Uçá kuñir ókkol tuáñra uçá cókol dá no dahá uçá, háiman ókkol. Cókol daháiyore endilla openly video banaiyó na. Hé? Anaçir fuain ól. Anaçir fuain. Hé? Elóm no foró de no foró. Adá kelas fonná no foró de no foró. Iskulor gíra de no báñgo. Madrasar, moktobor gíra no báñgo. Héndilla hodún háiman ókkol tuáñra aziya aiyóre híbare edún hotá hoódde yián bicí búl no né. Hé? Aññí no hoóir, átiyar dóijje de inor. Átiyar dóijje de inor bútore boóut dheilla ektelaf óibo. Híndin ektelaf hínoré añára sai no fariyum. Mogor átiyar dóijje de ítarar uddá ekkán platform ot aníbolla kucíc gorédde bóille Mastor Dil Muhammod. Tuáñra sinó né? Anaçir fuain ól, háimanor fuain ól. Hé? Átiyar dóijje de group or leader asé de inottú fusár goijjó na. Átiyar dóijje de ARSA r leader ottú fusár goijjó na. ARSA re solar de ehón, ítarattú fusár goijjó na. Átiyar dóijje de RSO, RSO r leader ókkolottú fusár goijjó na. Átiyar dóijje de ARA asé, ítarar nobi sinnattú fusár goijjó na. Islami Mahaz asé, ítarar leader ottú fusár goijjó na. Te tuáñra faisala goijjó, anaçir fuain ól. Tuáñrar beça honikka ekkana gorí futki mari edde no sa, endilla foñsar fuain. Tuáñra kengori aiyóre aziya koumor ham goródde dinoré golot dóriba? Golot dóribar faiyó de ki tuáñra? Hé? Tuáñrattú ki óiye de? Tuáñra decót no zaiba de né? Tuáñrar e decót zaile, tuáñrar abas ziyán asé, tuáñra cókol de no dahór koumor muúntu goddari goródde, bodmaci goródde. Tuáñrar abas loiyóre tuáñrare dóribo, honnó har fuain tuáñrare leki leki eribó. Kuñiror fuain ól tuáñrare eddin ne eddin gasór mazé lotkaibo. Edin buziba. Háimanor fuain ól. Etolla aziyar video eddur. Gail dan no yar. Bicí di félai gail. Video are dana share goijjó, kuñir ókkolor hañsé foóñsoban. WhatsApp group or kutta ókkolor hañsé foóñsoban. Foóñsile kela solo. Kuñiror fuain ól. Añára Malaysiat así. Malaysiat aiyóre dol óis. Juab di farer na sais. Juab di zodi faros engole hotá inor. Honókkan talla proof asé engole añáre hobi, añára diyum sáza íbare. Refugee camp or mazé íbare aijja lóti tui leader no goris. Koumor muúntu no ais. Koumor muúntu aiyóre fulor sára golat no dis. Koumor muúntu aiyóre speech no dis. En koiyum. Háiman ól. Anaçigiri hoóde iín beggúlla sole. Decót zai sais, héçe sole no sais. Ettú mari ere bullet, ettú mari, ettú nelaiba. Iín Rohingyar fuain ehón asé de. Ehón Arkanor zobinor mazé ziín fuain asé, refugee camp or mazé ziín fuain asé, iíne tuáñrar dóilla kuñir ókkolore no sa. Tuáñrar dóilla kutta ókkol ziín asé, iínoré no sa. Tuáñra sirif WhatsApp group or mazé, WhatsApp sibi sibi ere hotá hoi faribá de. Social media r kuna sibi sibi ere ar ki bal gorí faribá tuáñra? Honikka bal ekkán ari ere dahái asé tuáñra. Anaçir fuain ól. Acá gorí eddúr. Assalamu alaikum.